Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n gweithio efo cyfresi rhifyddol. Nawr, mae cyfres o rifau yn gyfres rhifyddol os ydym yn adio'r un cysonyn neu adio yr un rhif i gael y rhif nesaf yn y gyfres. Felly, enghraifft, so ni'n gallu ffurfio cyfres rhifyddol drwy gychwyn yn 5 ac yna adio 3 bob tro. Felly, so ni'n cael 8, 11, 14, 17 ac yn y blaen. Ac yn yr achos yma, dyn ni wedi ffurfio cyfres rhifyddol ble mae'r term gyntaf yn 5, dyn ni'n defnyddio'r llythyren A i gynrychioli'r term gyntaf. Ac yna mae'r gwahaniaeth cyffredin, sef be dyn ni'n adio bob tro i gael y rhif nesaf, yn 3. A dyn ni'n defnyddio'r llythyren D i gynrychioli'r gwahaniaeth cyffredin. Mae'n dod o'r Saesneg D for difference. Nawr mae yna ychydig o terminoleg, dych chi angen bod yn gyfarwydd hefo. A, dyn ni wedi bod yn barod. D, dyn ni wedi bod yn barod o fan hyn, fel y term cyntaf a'r gwahaniaeth cyffredin. Weithiau, dyn ni'n defnyddio L fel term olaf y gyfres, os oes un yn bodoli. Felly yn y gyfres yma, os dyn ni ddim ond yn ystyried y 5 rhif cyntaf, yna fysa L yn 17. A wedyn, dyn ni eisiau adnabod y termau gwahanol yn y gyfres hefyd. Felly fan hyn, 5 ydy'r term gyntaf, fel dwi'n dweud, dyn ni'n fel arfer yn defnyddio A i gynrychioli'r term gyntaf. Os ydyn ni'n gallu sgwennu fel T1 hefyd, y term gyntaf, 8 fan hyn fysa'r ail derm, 11 y trydydd term, ac yn y blaen. Mae gen i fi 5 term yn fan hyn yn does. Nawr, yn gyffredinol, fel dwi'n dweud, y term gyntaf ydy A. Ac i gael yr ail derm, be dyn ni'n neud ydy, dyn ni'n cychwyn yn y term gyntaf, sydd yn A, a dyn ni'n adio'r gwahaniaeth cyffredin na unwaith. Y trydydd term wedyn, fysa cychwyn yn A, yn fan hyn 5, a dyn ni'n adio'r gwahaniaeth cyffredin 2 waith, felly adio 2D. Ac yn y blaen, y pedwerydd term, fysa A adio 2 gwaith D. Ac yn gyffredinol, felly, yr enfed term, byddai cychwyn yn A, ac adio'r D yma, n tynnu 1 o weithiau. Felly, mae gennych chi'r fformiwl yma, a ydych chi angen dysgu fan hyn, yr enfed term ydy'r term gyntaf, ac adio'r gwahaniaeth cyffredin na n tynnu 1 o weithiau. Beth arall dyn ni eisiau bod yn ymwybodol ohono fo ydy sut dyn ni'n cael swm yr n term cyntaf. Felly, yn yr enghraifft yma, eto, os dwi'n cychwyn yn 5 ac yn adio 3 bob tro, so ni'n gallu sôn am rhywbeth fel swm y 4 term cyntaf. Nawr, fan hyn, sy'n golygu gwneud 5, adio 8, adio 11, adio 14, a wedyn fydda hynna, os yw'n gweithio nôl 14, 25, 33, fysa hynna'n 38 yn fan hyn. Ond yn gyffredinol, dych chi angen bod yn ymwybodol beth yw'r fformiwla ar gyfer swm yr n term cyntaf. A mae yna brawf dych chi angen dysgu ar gyfer hwn. Felly, os na i symud y papur yma ychydig i fyny yn fan hyn, be ydych chi angen gwneud ydy, ystyried yn gyntaf, be ydy swm yr n term cyntaf. Felly, yn gyffredinol, os efo y term gyntaf, a'r ail derm, a'r trydydd term, y holl ffordd fyny wedyn, defnyddio'r dot fyny i ddangos y holl ffordd fyny, y term olaf ond 1, term n tyn 1, ac yna, yr enfed term ei hun, Tn. Wel, be dyn ni'n ei wedyn, dyn ni'n ysgrifennu union yr un swm, ond yn y drefn wrthdro. Felly, dwi'n cychwyn efo'r term olaf, sydd yn Tn, wedyn adio'r un olaf ond 1, yr olaf ond 2, a wedyn y holl ffordd lawr wedyn i'r ail derm, a wedyn y term cyntaf. A wedyn, be dyn ni'n gwneud nesaf yn y prawf, ydy dyn ni'n adio y ddau res yma. So, trwy adio'r uchod, be dyn ni'n gael? Dyn ni'n cael y canlynol. Na, ar y chwith, mae gyda ni Sn adio Sn. A wedyn ar y dde, os dwi'n adio hein fesul par, defnyddio crymachau i ddangos hynny, so gyda fi'r term gyntaf adio'r term olaf, defnyddio crymachau fod yn deud i ddangos hynny. Wedyn, so ni'n adio'r ail derm ar olaf ond 1, term 2, a term n tynnu 1. Ac yna, os ni hefo'r trydydd term ar olaf ond 2, a wedyn mae gen i fi pethau yn y canol wedyn, ac yna mae gen i fi'r ddau yma, yr olaf ond 1, a'r ailyn, ac i orffan,
So gyda fi'r olaf, term n, a'r term cyntaf. Nawr, y peth allweddol i sylwi yn fan hyn yn awr ydy fod pob dim sydd gennym fi mewn cromfach yn fan hyn, gwir yr un fath ei gilydd. Felly, mewn arholiad, pan ydych chi'n cael cwestiwn sy'n gofyn i chi brofi be di swm yr n term cyntaf, ydych chi angen sgwennu hyn. Mae pob un o'r mynegiadau mewn cromfachau yr un peth a'r cromfach gyntaf yn hyn, sef T1 adio Tn. So beth sydd gyda ni mewn gwirionedd ydy T1 adio Tn nifer y weithiau. Nawr sut fo hynny'n wir? So wedi rhaid enghraifft i dangos pan fo hynny'n wir. Os dwi'n sbio ar y ail cromfach yn hyn, T2 adio Tn a Tn1, mae T2 a Tn Tn1. Wel, sut dwi'n cael yr ail derm? Yr ail derm fasa y term cyntaf ac adio'r gwahaniaeth a unwaith. A wedyn yr term olaf ond un, so ni'n gallu cael hwnna drwy gychwyn yn y term olaf ac yna tynnu'r gwahaniaeth na unwaith. Nawr efo'n un wedyn, fasa'r d a'r negatif d yn canslo, a sy'n gadael fi hefo T1 adio Tn. Enghraifft arall, so ni'n gallu deud ac mae, os dwi'n sbio ar y trydydd cromfach yn fan hyn, mae'r trydydd term a'r term olaf o'n 2. Os ydw i'n cael y trydydd term, so ni'n cael y trydydd term drwy gychwyn yn y term gyntaf ac adio'r gwahaniaeth a dwywaith. A wedyn y term olaf o'n 2, so ni'n cael hwnnw drwy gychwyn yn y term olaf a tynnu'r gwahaniaeth dwywaith, gweithio nôl dwywaith. Ac eto mae'r d yn canslo, neu'r 2d yn canslo fan hyn, a beth sydd gyda ni ydy T1 adio Tn. So felly, ac eto lai symud y papur yma i fyny chydig yn hyn wan, bach mwy o le. Felly, mae, a beth sydd gyda ni yn fan hyn, os ydyn nôl i'r llinell yma, ar y chwith, gywir, 2 Sn ydy hwn, yn te Sn adio Sn yn 2 Sn. So fysa dwbl Sn yn golygu adio eto'r cromfacha yma i gyd, ond dyn ni wedi dangos fod pob un o'r cromfacha yma union rhyw fath a T1 adio Tn. So beth sydd gennych chi, dy'r gromfach na yn cael ei adio ato fo'i hun. Wedyn sawl cromfach sydd yma, os da ni'n dangos yna efo cromfach gyrliog yn hyn, mae yna n o'r cromfach yma i gyd. Ac felly, os oes gennym ni n o'r cromfach yma, hynny ydy, dyn ni'n gweld hynna, yr un cyntaf yn hyn yn T1, wedyn T2, wedyn T3, fyny at Tn, felly n cromfach. Mae rhaid fod dwbl Sn felly yn hafel i n gwaith y cromfach T1 adio Tn yn fan yma. Ac yna, i gael swm yr n term cyntaf, dyn ni jyst yn rhannu fy 2, felly mae gen i n dros 2, oedd y term gyntaf a'r term olaf. Nawr efo'n un yn nawr, dyn ni'n gallu ffeindio mynegiadau gwahanol ar gyfer hwn yn fan hyn. Felly os i ffwrdd i'r chwith yn fan hyn, ydy ddefnyddio un fersiwn o Sn yn fan hyn, mae o'n n dros 2, a wedyn y term 1 fan yna, wel hwnna ydy'r term gyntaf, fel arfer dyn ni'n sgwennu hwnna'n a. Wedyn y term olaf, os dyn ni'n gwybod beth ydy'r term olaf, yna dyn ni'n defnyddio L ar gyfer y term olaf. Felly dyna ni un fersiwn o'r fformula ar gyfer yr n term gyntaf os chi'n gallu defnyddio. Ar y llaw arall, so ni'n gallu mynd yn ôl a cofio fe nath ni sgwennu lawr yn gynt yn y fideo, mae'r nfed term yn golygu cychwyn yn y term gyntaf a gadio'r gwahaniaeth a n tynnu 1 o weithiau. Ac felly, o hynny, wedyn ni weithio allu fod Sn yn n dros 2, wedyn y term gyntaf, wel, dwi yn mynd i sgwennu hwnna fel a, y term gyntaf ydy a, ond yr nfed term tro yma, dwi'n mynd i ddefnyddio hwn, a adio n tyn 1 gwaith d. Ac yna, dyn ni'n cael yr fformula sydd yn dangos fwyaf aml, deud y gwir,
swm yr n term gyntaf ydy n dros 2, lluosi efo mewn crymacha, fan hyn mae gennym fi dwbl a mae gennym fi n tynnu 1 gwaith d. A dyna ni ddiwedd y prawf wedyn ar gyfer swm yr n term cyntaf. Nawr nesaf, gadewch ni ystyried yr hen gwestiwn arholiad yma sydd yn dod, fel ydych chi'n gweld, o haf 2008. Mae yna 3 marc gyntaf yn gofyn iddyn ni brofi rhywbeth. Mae'n deud, term cyntaf cyfres Rhifyddol yw A, a'r gwahaniaeth cyffredin yw D. Profwch yr hoddi'r swm n term cyntaf y gyfres gan y fformula yma. Swm yr n term gyntaf ydy n dros 2, ydy mewn cryfachau 2a, adio n tynnu 1 d. Wel, yn yr achos yma, so chi'n sgwennu allan, wel, deud y gwir, y prawf dwi'n newydd sgwennu allan yn y fideo ychydig o funudau nôl. Felly, dwi ddim yn mynd i sgwennu allan eto, ond sa chi yn cychwyn o'r linell yma ymlaen, swm yr n term gyntaf ydy term gyntaf at yr nfed term, cildroi'r drefn, adio, sylwi fod y cromachau gyd yr fath a t1 adio tn, a defnyddio hynny wedyn i gyrraedd y casgliad ych chi angen, sef y fformula yma yn y gwylod. Felly, na i adael y rhan A fan yna, fel dwi'n dweud, dwi wedi gwneud hwnna'n barod yn y fideo. Felly, dwi am ganolbwyntio ar rhan B, sydd yn werth 5 marc yn hyn. A wedyn, dyn ni cael 2 gliw yn hyn. Yn gyntaf, swm 10 term cyntaf, cyfres Rhifyddol yw 320, ac ail, swm 12fed term ac unfed term ar 15 y gyfres yw 166. Nawr, dyn ni eisiau defnyddio'r 2 gliw yna i ddarganfod y term gyntaf a'r gwahaniaeth cyffredin. Wel, mae'r cliw gyntaf yn sôn am swm 10 term cyntaf y gyfres. Felly, dyn ni angen defnyddio y fformula yma, deud y gwir. A'r wybodaeth ni wedi cael ydy fod swm y 10 term cyntaf yn hafal i 320. Ac felly, 320 yw beth dwi'n gael os dwi'n rhaid 10 i fewn yn lle n yn y fformula yma. Felly, os dwi'n rhaid 10 i fewn i gychwyn, dwi'n cael nid n dros 2, ond 10 dros 2. Ac yn y cromfach sgwar sydd yn fan hyn, mae gennym fi 2a, a wedyn mae gennym fi nid n tynnu 1, ond 10 tynnu 1 gwaith d. Os dwi'n datblygu hwn yn awr, peth gyntaf dwi'n sylwi fod 10 dros 2 yn 5, felly 320 ydy 5 gwaith, a wedyn 2a adio, wedyn mae'n 10 tynnu 1 yn 9 d yn fan hyn. Ac yna, os dwi'n sylwi fod y 320 yma yn tabl 5, be fydd yn ei wedyn ydy rhannu bob ochr efo 5 yn fan hyn. Felly ar y dde, os ydyn ni'n gadael yn hyn efo dim ond 2a adio 9d, y cromfach yn fan yna. A wedyn, os dwi'n rhannu 320 hefo 5, wel un fformula hynna ydy rhannu efo 10, 32, a wedyn dwblu i gael 64, neu wrth gwrs cyfrifiannell a gael i wneud hynny. Dwi'n methu mynd pellach yn awr hefo'r fformula yma. Mae yna 2 beth ar goll, a fydde'n datrys 1 hafaliad efo 2 beth ar goll. Felly, well i fi sbio ar y ail gliw. Mae'n deitha fi swm 12fed term ac unfed term ar 15 y gyfres ydy 166. Wel, be mae hyn yn olygu ydy, dwi angen adio'r 12fed term a'r unfed term ar 15 at ei gilydd. Nawr, y 12fed term ydy term 12, a yr unfed term ar 15 ydy term 16. Os dwi'n adio hynny, os dwi'n ffeindio swm y 2 derm yna, mae'n deitha ni fo hynny yn 166. Nawr, i fan hyn yn awr, ydych chi angen ffeindio ffordd gwahanol o sgwennu'r 12fed term a'r unfed term ar 15. I gael y 12fed term, ydych chi angen cychwyn yn y term gyntaf, ac adio'r gwahaniaethau 1 yn llai na 12, sef 11 o weithiau. Felly, y 12fed term ydy a adio 11d. Yn yr un modd, dwi'n adio ymlaen o yr unfed term ar 15, a dwi'n cael hwnnw, dwi'n gychwyn yn y term gyntaf, ac adio'r gwahaniaeth na 15 o weithiau. 15, 1 y llai nag 16. A mae hwnna yn mynd i fod yn hafal i'r 166 yma. Casgliad terma wedyn, mae gen i 2a,
A mae gen i fi 26 dy, os yw'n adio'r 11 at yr 15, mae hwnna'n hafal i 166. Nawr efo'n un yn awr, beth sydd gen i fi ydy hafaliadau cyd-amserol. Mae yna nifer o ffyrdd o ddatrys ein, ond un peth sy'n ni'n gallu sylwi efallai fod y ddau hafaliad ar hyn o bryd yn cynnwys 2a, ac os dwi'n datrys y ddau hafaliad i gael 2a, felly yn fan hyn, so ni'n tynnu 26 dy o bob ochr, 166, tynnu 26 dy os yn hafal i 2a. Ac yn yr achos yma, os dwi'n cadw'r 2a ar y dde, ac os dwi'n tynnu 9 dy oddi wrth bob ochr, o mae 64, tynnu 9 dy felly yn dod yn hafal i dwbl a. Mae gen i fi ddau mynegedd felly ar gyfer 2a. Mae rhaid i'r ddau yna fod yn hafal i'w gilydd, felly os dwi'n dod â hynna at ei gilydd, mae'r rhaid fod 64 tynnu 9 dy yn hafal i 166 tynnu 26 dy. Ac i ddatrys yr un yma, lle bys ni'n adio 26 dy i bob ochr, felly sa'r negatif 26 dy ar y chwith, yn newid fod yn positif 26 dy ar y dde, ar y chwith, sori. A dyna gadw'r negatif 9 dy ar y chwith. A wedyn, yn yr un cam, so ni'n gallu tynnu 64 o bob ochr, felly mae'r 64 yn diflannu ar ochr chwith, ac ar y dde wedyn, mae gen i fi'r 166 yma, dyma 64 positif ar y chwith yn newid i fod yn negatif 64 ar y dde. Felly dwi'n cael y terma efo dy ar y chwith, yr rhifau i gyd ar y dde. Wedyn, so ni'n gweithio allan y gwahaniaeth fan hyn, mae 26 tynnu 9 yn 17 dy, a wedyn byddai 166 tynnu 64 yn 102. A wedyn, sa'ch chi'n gwneud 102 rhannu hefo 17 i gael dy, a wedyn sa'ch chi'n ffeindio fod hynny yn troi allan i fod yn 6. Eto defnyddiwch gyfrifiannell yn fan yna i wneud hynny, a os ydych chi tabl 17 chi, ddim ar gof. Ac yna, nôl at y cwestiwn, dyn ni wedi ffeindio y gwahaniaeth cyffredin, mae dy yn hafal i 6, a dyn ni jyst angen ffeindio a wedyn, na fydde am newid yn ôl i unrhyw un o'r hafaliadau yma deud y gwir. Felly, be ni'n neud ydy ni'n ddewis yr un ar y chwith efo hyn, am newid yn ôl i 64 tynnu 9 dy yn hafal i dwbl a. A mae dy yn 6 yn awr, felly ar y chwith, mae gen i 64 tynnu 9 gwaith 6, a mae hwnna'n hafal i dwbl a. 9, 6 yn 54, felly 64 tynnu 54 sydd yn dwbl a. Mae 64 tynnu 54 yn 10, 10 ydy 2a, fyddai gyfnewid ochr yn awr, 2a yn hafal i 10, a rhannu bob ochr efo 2, dyn ni'n gweithio allan fod y term cyntaf yna yn 5. Felly dyna ni enghraifft o hen gwestiwn arholiad. Mae yna nifer ohonyn nhw yn dilyn y fformat yma, lle ydych chi'n cael 2 gliw, ac o hynny ydych chi'n ffurfio hafaliadau cyd-amserol, lle ydych chi'n gallu datrys nhw i ffeindio y term cyntaf a a'r gwahaniaeth cyffredin dy. Gwylwch allan hefyd am gwestiynau sydd mewn cyd-destun, felly mae'r un yma allan o cyd-destun, ydych chi jyst yn cael gwybodaeth amdan y termau gwahanol, ond so chi'n gallu cael cwestiynau mewn cyd-destun sydd yn sôn am arian efallai neu rhyw boblogaeth. Yn fan yna, yn amlwg fyddwch chi angen newid y wybodaeth sydd mewn cyd-destun i fod yn hermau hafaliadau fel y math yma, ac yna i datrys nhw fel dyn ni wedi gwneud yn fan hyn i ffeindio'r wybodaeth ydych chi angen. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.